Sanggah kamatang rawuh ingkang dadi pengasahan rencana, sadurung samangke titiang angiring maring pangacara. Inggih titiang matur sampun sugeng rawuh, sugeng panggih, sugeng saking jarwa jimarwa maring pinakarya sing langkung puniki titiang. Mugi-mugi maring parikrama ring semeton sing mangkin titiang puniki karumaosang sami bisa ngambaken keberkahan, rahmat, kawibawan hidayah. Amin ya rabbal alamin. Singgih sing rayi ingkang dadi pangasahan rencana, panrangga rencana ingkang sampun kapataken maring raganipun puniku. Sumangga ugi kapataken mantuk raga mangga bumi bisa getih wonten getih sumeneng kabeh resi pangandika-pangandika ingkang kasampun asring mangkin. Saha punika mantuk sekadar pangandika ndawegang mantuk anggaman pangandika ngantos pangandika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Matur suksma agung dane agung Kanjeng Rama. Apan titiang kalingilan ngaturaken piatur lumawi rangga wicana puniki, mangda bisa luwih ganteng kapiarsi leres piatur-piatur titiang sane wau. Singgih sulinggih sadurung sane mangke titiang ngaturaken piatur, rumiyin titiang nglungsur agung-agung panugraha. Singgih panugraha titiang sane wau kang utami katur antuk dane agung Kanjeng Raja ingkang kapracados dados pangarti wicana. Kapindo malih katur antuk dane agung negara, yaiku dane kepala desa ingkang kabaos pangomong krama maring panegara puniki, sareng dane juru kadus ingkang kabaos pangemban krama maring panegara, padukuhan puniki. Ping katri malih katur antuk dane para pangelingsir, dane para panyesepuh, dane-dane agung sami kabaos Datu Raden Menak Buning Purwangsa, para kulawargi kabaos niniq mamiq sanak-sanak senamian. Yen menawi wonten malungguh dane para tuan guru, dane para kiai alim ulama lebay pandita, cendak piatur, para linggih krama sedayane ingkang polih rauh malinggih malungguh maring genah puniki, titiang priangga nglungsur agung-agung panugraha. Singgih suwenter wantah sapuniki dumun piatur dewek titiang. Muga-mugi piatur-piatur utamaning panugraha dewek titiang bisa katanda, lajengipun titiang ngantos pangandika dawuh. Singgih, singgih. Jeng rayi ingkang dadi pangarsing wecana. Sane wau titiang sampun amertipun pangandika-pangandika ragan saking wiwit dumugi wekdal sane wau. Inggih sawanten pangandika panugraha sampun sumelang kapiarsi. Inggih saditih boten siwah, saditih boten mesir, titiang kamiarsi pangandika ragan sawanten dadi panugraha sane wau. Apan kala itu titiang matur inggih sampun bisa kanampi, sampun bisa kanampi sawanten, rangkaian sawanten. Dengan begitu berarti malih pangandika pangandika yang hangantos pangandika. Matur suksma agung dane agung Kanjeng Raka ingkang kapracados dados pangarsi wicana. Apan panugraha titiang priangga sampun bisa katrima becik, sampun bisa katanda becik. Tur malih titiang nemundahaken agung-agung panugraha becik ingkang malungguh maring arsa kiwa, arsa tengen, yadiastun ingkang lungguh hadir maring putun titiang puniki. Santara dewek titiang hana danu rugi ngantos pangandika malih dawuh. Patut agung tur becik pangandika ranggan sane wau, sasampun raganipun puniki sampun katampi, sampun panugraha malih. Sami para kulawargi. kami perhatikan. Duh asma titiang puniki sami-sami ingkang luluh maring atur mangkin puniki, duh asma titiang rangga nuwun anugerah puji antuk sami-sami. Dengan puniki daweg sinabi manis pangandika pangarsa, hangantos pangandika. Singgih Dane Agung Kanjeng Raka ingkang kapracados dados pangarsa wicana, sasampun piatur-piatur lan panyuwun-panyuwun titiang sane wau sampun bisa katrima becik, sampun bisa katada becik, tan lali titiang nyuwun agung-agung sinampura, yen menawi wonten sisip saliwah kirang sampurna atur piatur, tindak tanduk, titi, tete, tertipat, sila lan jatmika daweg titiang, ingkang nyuwun paat maring ayun-ayun daweg. Tur malih sami ingkang nyarengin titiang sawontening arsa jiwa, arsa tenang yadiastun ring punika titiang puniki, titiang nyuwun dumateng agung-agung sinampura ugi daweg ngantos pangandika malih daweg. Dane Agung Jembrana ingkang gabut carita datuk sami ingkang ring raganipun mangkin puniki. Kalintang becik pangandika Raden Dane sane wau, ane inggih panggali titiang ugi nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten agung-agung yen menawi genah kenalan titiang dadi satu perkara dadi kang selalu sekadi keagengan dalam panjenengan titiang. Apan titiang kalawan boten sami-sami dadi dadi agama mawon ingkang pinasing boten kirap maring keisipan-keisipan, kekurangan-kekurangan, tur kedosan-kedosan. Jamaah puniki inggih titiang ugi nyuwun pangapunten agung mawon. Inggih, Dane Agung Kanjeng Raka ingkang kapracados dados pangarsa wicana. Yen sedayane ngatur piatur titiang sane wau sampun bisa katrima becik, sampun bisa katada becik, titiang matur bahasa agung. Lan mugi-mugi linggilan sane mangkin titiang pacang ngaturaken punapi sila karya kami sami, titiang nyuwun parek-parek iraga dane sami. Anging sadurungipun kita ngantos pangandika. Ngantos pangandika daweg. Apan jalaran puniki, boten mangkin puniki sekadi kawula sampun tumurun kurang parutan dumerep mangkin puniki, mangda bisa becik, dadi semet-semet patang panjenengan daweg titiang ngantos pangandika. Anugerah malih sadurung sane mangkin kita ngaturaken piatur. Sumadya ugi titiang puniki titiang nyuwun parek maring ayun raga dane sami. Apan titiang mapernikayang antekan dados pangarsa wicana titiang ingkang masih maring jabaning negara. Jagi suantak munasang, kenapakan ragan dane sami, sareng ulam-ulaman sami, ingkang pacang hanapi adikrama sane mangkin puniki. Yen menawi wonten sampun mastuti utawi lurung, mangda titiang matur maring pangarsa wicana titiang. Inggih wonten sampun niki ngantos pangandika malih. Jari ingkang dadi pangarsa wicana. Inggih sane wau titiang sampun handal kita matur diri dalam dosa kira panggung panggung saking lulus kula dua pasang sane wau. Inggih yen sakadi punika pangandika panggung ampun pangganti angin ibu campur aja masing selantas titiang puniki dadi pangarsa wicana. Sang bisa pacang dadi ngaturaken panyuwun sakadi panyuwun saking para sane wau sadurung sumanggi titiang pacang dadi minangka gumi. Maring para linggih krama, para pinisepuh krama ingkang sampun lungguh maring genah puniki, jalaran puniki, nuwun ampura titiang pacang dadi pungkiri marang para linggih. Inggih jalaran ingkang dadi jamin parikarya. Sasampun saya ingkang nuwun maring para linggih krama ingkang lungguh sami maring genah puniki titiang. Apan tansah malih, antosan tansah malih, ulama ingkang dadi antosan sekali keluarga dadi antosan ingkang pacang dadi hananti kalawan raga dengan duka sareng panasnya ingkang raga ring kubur. Jalaran puniki sampun samapta, sampun masuki titiang puniki sami pacang dadi hananti kerajaan raga dengan duka raya. Sareng sami para panasnya ingkang maring aji sareng ring kubur puniki. Titiang puniki sami sampun samasuki dadi hananti kerajaan raga. Puniki dadi pawarta kangge panyuwun sane wau. Syukur kalangkung-langkung, bagia rasaning nala, matur syukur alhamdulillah rabbil alamin. Yen sakadi punika pangandika raga dane sami, mangda titiang matur maring pangarsa wicana titiang pungkur. Inggih, wantah sampun niki, titiang nunas pangandika pamit, tur malih samia ingkang nyarengin titiang sawonten ing arsa kiwa tengen yadiastun ingkang lungguh paring pungkur titiang puniki, titiang nyuwunaken pangandika pamit ugi, ngantos pangandika malih. Inggih dawuh, mangda bisa saksana urip prapta sakadi sekarti, tur samia rombongan ring pungkur dawuh sapakayunan. Inggih, Dané Agung Kanjeng Ratu ingkang matur dados pangarsa wicana, titiang sareng samia ingkang nyarengin titiang puniki pamit kalih racana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana duduk dulu, Bang?